Cä yɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth Gɔaa Rɛl Gɔaa Rɛl kɛ nan di Kuoth kɛl. Ni cäŋ, ni cäŋ, ni cäŋ. Gɔaa malɛ. Malɛ, malɛ. Nuɛri Ŋundɛ Bok mal yɛn. Nuɛri Bodiɛw mal yɛn. Nuɛri Doctor Machar mal yɛn. Nuɛri Gai Tut Yaŋ mal yɛn. Biba. Biba acting chairman Wi̱i̱ Biba. Biba Doctor Machar biba. Biba Southern Sudan Nation biba. Gɔaa bä kɔn moc kɛ dit. Lɔ Nuɛr bor cär, bor cär Lɔ Nuɛr. nhial wä biɛl dee wä kɛ kän cak. Malɛ, malɛ, malɛ. A liak kɛnɛ puɔ̱ny kä luth wee ni kä kua̱r kua̱r. Kä bɛ mal dɛɛ kä kɔn diaal. Jɛn Kuoth ɛ caŋ nhial kɛnɛ piny. Dɛŋ tɛth ɛ lɔcdu kɔc kɛ kɔ. Rɛy wi̱c mi cɔal i̱ Jinub Sudan. Ci nɛy bi ŋuɛn. Kä ci nɛy bi bɛl. A lɛ ni ji̱n kɛ pek luäŋädu kɛɛliw. Kɛ ɣöö cakɛ duer. Kɛ lo̱kda kɛ riɛt tëë ci ka̱m gökdu. Cakɛ duer nhiamdu. Mäni nhiam gökädu. Kɛ ɣöö te kɛ riɛt. A lɔcdu kɔc kɛ kɔ lëw gua̱di̱n. Teni kɛɛl kɛ kua̱rkɔ. Teni kɛɛl kɛ kuɛɛra kɛnɛ gaatkɛ. Teni kɛɛl kɛ Jinub kɛɛliw mäni decdɛ. Teni kɛɛl kɛ mɔ ba latdä. Kɛ mɔ ba latdä. Kɛ ɣöö ci gua̱a̱th cup kɛ kui̱du. Inɔnɔ. Cɛ gɔaa ciɛ mari. Malɛ, malɛ, ji̱ Facebook mal yɛn. Ti̱ti̱ni kɛ ti tiani, cikɛ ti ŋuan. Kä luɔcɛ ni Dɛŋ Tɛth luɔcɛ ni jɛ liak. Kɛ tin kɔn lätdɛ kɛ wäär kɛn cäŋ. Kɛ ɣöö jɛn ram in daan te nhiamdan min kui̱c kɔn min batdɛ la̱t. Cɛ gɔaa kä Nuer Nation. Ciek kɛ mandapä thilɛ ciek mi lo̱k gaatkɛ. Kä ciek mi ci gaatkɛ nyieth. Kɛ ɣöö ciek ŋäcɛ mi jiääk mi bi tuɔɔk kɛ kɔr 100 year rɛy dhuaarɛ. La ja lätdɛ gua̱n dhuaarɛ ɣöö nɛmɛ bɛ lɔ pɛl cäŋ a dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö wut cɛ riet cikɛ liŋɛ bɛ dhɔ̱ŋ. Malɛ. Cäŋ a dɔ̱diɛn mi dɔ̱ŋ ci ciek jiɛn kɛ nhiam. Kä ci ŋɔaani cikɛ lɔ jiääk bɛ lɔ tim bɛ wä riet mɛ mëëdan ca la̱rä. Duŋ cä liŋ ni man gan kä mëëdan ci pek ɛmɛ cɛ dee cop. Wut in daan in ci ruac wut in cɔl i̱ Gɔɔk. A wa ciööti kɛ kɛn guäthkiɛn a wa Gɔɔk kä kui̱cɛ ruac. Puɔ̱ny Gɔɔk kui̱cɛ ruac. La puɔt ni lɔcdɛ dup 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 dup. I̱ kɛ tɔ̱ kɛ ŋɔaar Gɔɔk kä kui̱cɛ ruac. Ɛn jɛɛt ɛmɔ. Ji̱n Jinub Sudan ɛ winner i̱ cäŋ. Doctor Machar ɛ winner i̱ cäŋ. Ɛn cɛn thilɛ ti ŋuan ti ba luɔc ɛlɔ̱ŋ kɛ ca kɛ liŋ. Kɛ thiecni kä ɣä. Dhol in tɔt in dan in ca kɛp kä Wuror kiɛ Nyirɔl mɛn ca duec. Ɛn tiɛɛkɛ mi tɔt mi ka liŋ kɛ ji̱ kuäär ɛn ci rɔ cɔl i̱ kuäär Nuääri. Ɛn ɣöö ca duec i̱ ci na jiök i̱ jɛn i̱ la̱t i̱ yɛ. Kä ki̱ni nɛy tin kɔn ɛn duecɛ. Ki̱ni kä lar ɣöö ci yɛn ɛ dui̱r. Ci bä luɔ̱ny ni yɛ ji̱ ɣaac ɣöö te la ruac kä Facebook ki̱ jɛn i̱ ca lar yɛ. Ki̱ni kɛ jiök ɣöö yɛn cia mi ci nɔmɔ dee la̱t. Kä ram mi thil ka̱a̱kɛ ɣaac ɣöö cia mi ci nɔmɔ dee la̱t. Kä ram thil ka̱a̱kɛ ɣaac ɣöö kɛ ku kɔl ɛ go̱o̱rikɛ kɛ kɛn ɣa̱li ki̱ni ɛ lar. Ci wä jiökni kɔn ji̱ Facebook mëë cä la̱t yɛ. Mi nyuuth ɣöö ji̱n jäli kɛɛl kɛ ɣaac ji̱ directly. Correctly. Mëëdan cä lar nɛ kä Ganialɛw kɛ Ganialɛw ca läŋ. Cä lar mi ca jiäk kɛ ca ŋuɔ̱t. Ca pa̱a̱t kɔ̱kiɛn. Ca kɛ dee nyuɔ̱th kä ci ɣöö buar. A ɣöö ci kɔn a lät kɔn Nuääri. A ɣöö tëëkɛ puɔ̱ny mi dee ŋok däär a ɣöö ci kɔn a lät kɔn Nuääri. But a ɣöö ca la̱t bä ci duer. Kɛ ɣöö kɛn ji̱ ɣaa ji̱ mi lar kɛ jɛ ɛn ɣöö i̱ ti lia̱a̱ thi̱n ɛ walɛ kɛ kɛn tëkɛ lia̱a̱ tɔ. Ni kä Gatluak Majiök, Gatluak Majiök nɛy tëë puɔtɛ. Kä waŋɛ kä wi̱i̱ ɛ kɛp kam jɛ lam ni kɛnɛ Sudanese kä South nɛy tëë kɛpɛ kɛ ji̱ ɣaa ji̱. Nɛy tëë cuäthɛ kɛ ji̱ ɣaa ji̱ cikɛ ji̱ ɣaa ɣöö. Nɛy tëë pua̱t kɛ thɛr gan loc kä ba tim kɛ ji̱ ɣaa ji̱. Nɛy tëë kui̱t gaat kɛ ji̱ ɣaa ji̱. Nɛy tëë ŋuɔ̱k kɛ thi̱n gan kɛ ji̱ ɣaa ji̱. Nɛy tëë waŋ kɛ duël rɛy lɔɔkä kɛ ji̱ ɣaa ji̱. Nɛy tëë tiath kɛ mathuri kɛ ji̱ ɣaa ji̱. Nɛy tëë kap kɛ mɛn piny kä ŋuɔ̱t kɛ dɔŋ kɛnɛ yuaŋ kɛ ciöör kɛnɛ ŋut kɛ ji̱ ɣaa ji̱. Bi kumɛ kula kumɛ ŋa mi lät kumɛ ti cɛ tɔtɔ. Ɔ gɔɔkä ti wi̱i̱ jiath. Cɛ jɔɔc kɛ ɣöö wut mi cɔali Ŋundɛ Dɛŋ. Cɛ gua̱a̱dɛ lat a ɣöö jɛn i̱ bäkɛ kɔn nyuɔth. Bä latdä kulɛ käp bäkɛ kɔn nyuɔth kɛn tin te rɛydun bä latdä kulɛ käp. Ji̱n ci bä raar kä ruaadu. Biɛ bi lar ɛ ɣän mëëdan cä nɛy kɛnɛ Yecu Kritho. Ɛ ɣän kɔn cä nɛy ɣee Pi̱i̱tɛr. Pi̱i̱tɛr ci Yecu Kritho wä jiök ɣöö nɛnɛ. Yɛn nɛy diaal ɛ mi̱th kɛ ɣä kɛɛl tini kä mɛth kɛ ɣä kɛɛl kɛ liɛɛr kä cam kɛ bread puɔ̱nydä kɛ yɛ kɛɛl. Yɛn nɛy ti mi̱th kɛ ɣä rɛy tok kɛ tëë kɛn yɛn nɛy ti biɛ luɔ̱m. Kɛnɛ raan lar. Cu Pi̱i̱tɛr rɔɔdɛ wä jiɛc ɛ jɛn. Kuääri cɛ dee tuɔɔk. Cɛ dee tuɔɔk. Kɛ ɣöö mi ɛ köör dee tɛr cɛ dee tuɔɔk kä dee i̱ luɔm. Larɛ, larɛ, larɛ kuäärɛ kä dee i̱ luɔm. Yecu kä jiök ɣöö nɛnɛ, Yecu ɛ jiök ɣöö Pi̱i̱tɛr, ber piny amɛɛk. Päl rɔɔdu piny. Cɛ wee cɛ dee tuɔɔk. Ji̱n ci bä raar ɛ walɛ. Ko̱o̱kɛ kɛn yɛn nɛy tëë kɔn tëë luɔm kɛ Doctor Machar. Ni kä jɛ lamni. Ku yɛn ɛ lɔ puc. Mëë ci Doctor Machar pak. Kɛn ɛ yɛn kɛn yɛn ɛ nɛk. Kä cɛ jiɛɛn. Pi̱i̱tɛr cɛ tëë kɔn tëë cɛ la̱t. Kä jɛn ëëdan ëë ŋok ji̱th ran. Kɛ ɣöö jälɛ kɛ ŋɔm. Yecu Kritho jiök luɔcdi ji̱th ɛ thi̱n, Yecu tetdɛ bɛ käp ca ji̱ ran luɔc thi̱n. Cɛ jiök läthni mutdu, läthni ɛ puɔ̱nydu. Kɛ kɔrɛ ciɛ Yecu ban jay. I̱ according to mɛn ca gɔ̱r. Kɛ ɣöö latkɛ ni ɣöö ca i̱ ɛ waa. Kɛ ɣöö bä ka̱n nɛn. Kä ka̱n ŋäth ɛ gɔaa i̱ true. Ji̱n ci bä ruac ala ji̱n. Wun mi cɔl i̱ Ŋundɛ Dɛŋ. Cɛ lat kɛ waŋdɛ ɣöö bɛc waŋ, bɛc Kuoth mi guiy ram kɛɛl. Kä yɛn ti diaal a tɔ̱ ti theu kɛ ruacdä tɔ̱ bi yɛn wä pɛl kar i̱ gankun. A kua̱ wuth, a kua̱ wuth a yio̱o̱ ya bel. Ɛ jɛn i̱ bia bikɛ wä päl. Ɛn täämɛ ci päl. Kɛ ɣöö ci lɛk. Ɛ jɛn i̱ ci Doctor Machar i̱ ci luuth. I̱ ci win i̱ ji̱n. Kä ciɛ ji̱ Nuäär. Kɛ ɣöö mi dɔl i̱ dho̱o̱l ɛndan. Ɛn kualɛ duec ɛ Nuäärikiɛn. Kɛ mëë ca lar cäŋ yɛ ja̱a̱ŋ i̱ wiaa rɛy lɔɔkä. Wiaa na̱k rɔ. Kä cɛ ben succeed. Ɛ nɛ kärö diɛn kärö duec kärö kärö. Ɛ jiök kɛ ra jiök kɛn raandiɛn i̱ ɛ ji̱n i̱ ɣa̱c ɣöö tëë di ɣa̱c ɣöö tëë ko̱r. Ɣa̱c ɣöö tëë ko̱r. Kɛ ɣöö ca pa̱t ɛ ca piɛm. Cɛ kueth. Kä ki̱ni nɛy tin dueecɛ. Thilɛ mi ci la̱r kɛ. Mi nyuuth ɣöö dee kɛnɛ kulɛ ŋa̱c mɛn ci kɛnɛ la̱t i̱ duer. Kɛ ɣöö ci yɛn duer ci yɛn ɛ mat kɛɛl. Ɛ ji̱n dɔ̱ŋ i̱ ci kään. Ɛ ji̱n dɔ̱ŋ i̱ ci kään. Before kan wä kä nyin ku ɛ news. Wec Doctor Machar. Ɛn da̱a̱n ti kam Equatoria kɛnɛ Uganda. Guayɛ cɛ kam ji̱ wec Yoweri Museveni. Guayɛ cɛ kam Uganda ni wal kɛ 2010 ɛ ben kä 13. Gua lieth ɛn di̱t gua ŋa̱t kä mɛn di̱t gua dɛɛp kä mɛn di̱t ɛ cam kɛnɛ. But kɛn wee run. Mɛn daan kɛ thiaŋ tuk kɛn ni kɛ cäŋ dɛr kɛ kɛ cu mɛn ni mɛn daan kɛ thiaŋ mɛn ni tɛmɛ bä ka thin. Juɔc kɛ SSPDF. Juɔc jɛ raar nööŋ jɛ kä Jubɛ. Ɛ ji̱ Uganda kɛn guamɔ kɛ liw kɛ gua̱diɛn ɛ kɛn ni ɛ gua̱diɛn. Kɛ wec ca kɔak kɛ Salva Kiir Mayardit. But kɛnɛ kɛ jiök SSPDF wec cɛ kɔak. Ɛ news ci ben juɔc kɛ nɛ kur raar wi̱c gua̱a̱ndan ɛn ci kulɛ duɔth ala gua̱a̱k kuan. Ɛ Yoweri Museveni. Falɛ ɣöö bɛ bɛ lan i̱ duŋ nuääri. Ɛ news ci ben ɛ kui̱dun. Yɛn ji̱ a ji̱. Ma naan ciɛ lat inɛ. Ɛ jɛn i̱ luki cɛ ben i̱ kuacä ni luɔtdɛ. Fan ciɛ lat inɛ. Na ca kä waŋ. Bi news cop run kɛ ɣɔn 15. Bi kɔn luɔtdɛ min di̱i̱t bi kɔn ben jek. A walɛ ci ben i̱ gat i̱ raar kä da̱ŋ bi däk. Doctor Machar kɛn gaatkɛ da̱ŋ bärɔw. Yɛn ɛ wut mi cɔal i̱ Dɛn Tuaŋ tham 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 kä Dɛn Tuaŋ ram ɛ bi tham lathɔ kä Dɛn Tuaŋ a duar yɛ Dɛn Tuaŋ. Kɛ ɣöö Dɛn Tuaŋ a gua̱n kackä mi cä gɔɔk kui̱ ruac. Gɔɔk kui̱ ruac a gua̱n kackä mi cä ria̱rkɛ te kɔn. Gɔɔk kui̱ ruac a gua̱n kackä mi cä ria̱rkɛ te kɔn. Gua̱n kackä tëëkɛ nuäär mi dee wä kɔɔrɛ ram mi la kac ni kac. Gɔɔk ɛn gɔɔk. Gɔɔk i̱ kui̱c ruac kɛ gɔɔk i̱ la patɛ ni lɔcdɛn. Gɔɔk kui̱c ruac. Kɛ kac i̱ kac kɛ cäŋ dɛɛr bi rɔɔdu cɔɔl i̱ kuäär nuääri. Tëë kuäär nuääri mi dee nuääri kɔak. Kuäär nuääri dee nuääri kɔak. Thilɛ ciöt mi cɔal i̱ nuääri mi ba lɛ guɔ̱ɔ̱r. Kɛ ciöt dui̱rkä. Kɛ nuer ba na cɔl i̱ nɛy ti naath. Bi ja̱ŋ mi bɛ la ja̱ŋ bɛ loc kɔɔr ja̱a̱ni. Bi ram mi raan bɛ duɔth cieŋ. Kɛ kɔn winner. Ay ɣöö tëë ko̱r. Ay ɣöö ci duŋ faadi kä ay ɣöö ɛ duŋ nuääri kä nakä nikɛ. Ba lat lɔcdun mɛ nɛy yɛn ciöör. Ba lat lɔcdun mɛ nɛy. Nɛy diaal tɔ̱ mɛt kä ro̱o̱diɛn kɛ cikɛ lɔ cuuc. Kukɛ rɔ lɔ mat kä mëë ca ji̱kɛ cɔɔl i̱ thilɛ kɛ luɔt. Kä ci wä te ni jɛn kɛ lua̱ŋ. Ɛ jɛn in daanɛ ba ben woc ay ɣöö dhɔn nuääri. Kɛ ŋa̱ckɛ jɛ ɛ jɛn gua̱n tiek thi̱n kä jɛn gua̱n tuɔɔk thi̱n. Ay ɣöö ba lo̱k ɛ community mi cua nuääri. Nuääri bikɛ cuɔ̱ŋ kä röö wi̱nith. Kä Dɛŋka cuŋɛ kɛ community Dɛŋka. Ɛn cuali ji̱ Dɛŋka tin cuali naa. Muɔ̱ɔ̱njaŋ kɛɛliw tëë kɛɛl. Ɛ jɛn ɛ kualɛ cɔl i̱ elder Dɛŋka kɛ ɣöö kɛɛliw ɛ jɛn Dɛŋka mɛ gaatkiɛn mɛ ɣɔɔkiɛn mɛ jiökiɛn mɛ muundiɛn. Bi elderkiɛn in kualɛ cɔl i̱ intelligentkiɛn. Te kunyɛn kiɛ lɛ ca̱a̱t. Kɛ kɛn bi kulɛ wä tekɛ thɛp kɛ ɣöö bärɛ kɛn. Bi kulɛ jiɛɛn puɔ̱ny IO, ji̱n elder IO. Bi IO kualɛ cɔl i̱ di mi jiɛɛn Nuääri thi̱n kä gaat in kɔn ɛ tɛɛr kɛ ko̱r kɛ Nuääri. Kä kuäärɛ Nuäär. Mëë ci wä mëëdan kä kuäär wut kɛ mi cɔali ci wä kä reformist ci fail. Ci wä kä kuäär Gatwec Dual kä Kitgwang ci fail. Ci wä kä mëë ti kamɔ ci fail, ci wä kä Nuer Nation ci fail. Da̱kä kumɛ gɔak a bi ji̱ kɛ lɔk rɛy yiër mɛn walɛ. Cɛ wee ɣän thiäŋ a thiäŋ ɣän thiäŋ li̱t. Ca thiap kä ca niɛt. Yuaadɛ kɛmdu piny kɛ mut gua̱a̱r dɔɔŋ a bi ji̱ kɛ lɔk yiër mɛn walɛ. Ji̱n. Ɛ kuäärith bi kulɛ lat ɛ Nuäärindiɛn. Kä gula jɛn ɣä la Nuäär. Nɛɛkun ba kä juɔc raar mun lual. Ci Dɛŋ tääth kɛ ŋun. Kä cɛ kɛ tik. Kä ci gaat Dɛŋ bi lɔ kuɛɛkä kɛ. Gaat dinɛ ci kɛn bi lɔ dak kä tin bi jiɛɛn rɛy lɔkä. Ji̱ dueeri lɔkä ci gaat dinɛ bi lɔ dak kä. Bikɛ lɔ pith bikɛ leny ni ŋuan i̱ wal. Ɛ mut ja̱a̱n wän kɔɔr. Amal in diɛn ɛn ti kɛ Salva Kiir Mayardit. Amal in diɛn. Ɛn diɛ luek. Ci nyam a tɔɔr ama dee luek. Kɛ ɣöö guiɛ jɛ mi ti nɛy kɛ riɛm mi ca wä dap wec dɔ̱diɛn dee luek. Cäŋ a riɛm mi ci wä pɛn gua̱a̱c jiɛɛk. Riɛm mi gɔaa mi ci wä pɛn kä pi luaari. Cɛ wä pɛn kä ɣöök mi ci luaany. Ɛn liɛth ɛn gɔaa ɛn ca thal ɛn liɛc. Cua wä wa lath kä ɣöök mi ci luaany wen i̱ dun a tiɛth. Duŋ mi a tuɔɔŋ la luɔc kɛ jɔk a tuɔɔŋ dee luɔc jɔk kä a tuɔɔŋ mi gɔaa jiɛn a gua̱a̱ gɔaa. Ciɛ gua̱a̱ mi dee wä te biɛl biɛl ɛn ɛ rɛy luaak buɔy. Duni ɣöö duŋ nyuak ɛ kuën diɛ wä jɛ gat i̱ dee kɛ guic. Ci pek da̱a̱ diaal nyam ɛ ciɛm kɛ ciɛm thok ran. Kɛ ɣöö cɛ ŋuɛ̈t mi gɔaa mi tekɛ maan cɛ nɛn duel gɔ̱rkä. Ŋuɛ̈t in bɛɛr in tekɛ nhiëm ni gɔw wɛ cɛ wi̱cdɛ la̱t. Bɛ wut wä guic wut in gɔaa bɛ wä mɛk ɛn puɔ̱ny cɛn nyaal. Mi thɛ maan lɔaac. Bɛ na lɔ dap gaat jiäk. Ti bi na lɔ pal. Doctor Machar bɛ wen. Dhol in tɔl in da̱a̱n ca duec. Ciɛ buar. Ja̱a̱ŋ tin kɔn in dɔl tök bikɛ wiee tomorrow. Ja̱a̱ŋ tin dɔl tök. Bi raan go̱o̱r ɣöö duŋ kɛnɛ kɔn ɛn cäŋ dɔ̱ŋ. Cäŋ dɔ̱ŋ mi ca nööŋ ɛn ka̱thi̱t inan. Bia wi̱i̱ dɔ̱ŋ i̱ Junub Sudan bi luŋ ɣöö di yɛn nɛn kä TV. Kɛ ɣöö bi wee dɔ̱ŋ ba ji̱ jek gua̱a̱n ti thi̱n kiɛ bi lat päl bi wee dɔ̱ŋ ba ji̱ bä puɔt. Kä kɔn wi̱i̱ nɛy ti cäŋ. IO viva. Doctor Machar viva. Ji̱n ci bi raar, bi bi raar, bi bi raar, bi bi raar, bi ci thɛthɛɛr mi kä mi. Mi ci waaŋ, cɛ ri kɛ thɛthɛɛr in ci waaŋ in thil ri̱ŋ in cäŋ a kɛl. Tɛŋ ni rɔ. Ji̱n gɔɔk puɔ̱nydu pa̱ny. Nyit ti kut ɛ kɔn tin thil nöt. Kɛ nyit ti thil kɛ nöt, thil kɛ nöt yɛn kɛl. Kiɛ kɛ nöt ti ca luäŋ kɛ lak. Diaal ɛn jiääk ɛn danɛ ca luäŋ kɛ mi kua der kɛ puak puak ni kɛ cikɛ ro̱o̱diɛn luäŋ kɛ bä raar ɛ jɛn ta̱a̱ nyiɛɛtku. Kɛ ɣän wa jiäk kä kuäni. Ɛŋa la̱r ɛmɔ? Ɣän ti gua̱a̱r kɛ ŋiɛth mi ci ŋiɛth Doctor Machar. Ca dee jiök kä wä kuäni ɛ raan. Kä ɣä ta̱a̱ kɛ ŋiɛth. Ɛ cäŋ ɛ wut ciɛ kuɛn kɛ ɣɔk ti 2 million. Dee jiök kä kuäni la ji̱n. Cɛ dee tuɔɔk. Kɛ ɣöö ciɛ ɣän nya kɔl kɔl kä. Pɛl gua̱a̱r ci guɔ̱r. Kä ŋɛɛny ci mäk. Dee jiök kɛ rat dee ni wä kuäni kuä ŋa̱l la wä kuäth. Kä kɛn a bä raar lɔcdɛ mɛn kuɛth a ji̱. I̱ ciɛ lar i̱ bi na wi̱i̱ a col na ni ɣöö wi̱i̱ raan jiök a tet i̱ wi̱i̱ kueth a ram ɔ kueth la ŋa. Ram jiök kɛ wä kuäni. Ɛ ŋa? Ɛ cäŋ bet i̱ puɔ̱nydu ji̱n gɔɔk kä ba na ben kueth. A gɔ̱a̱r nyanyniku, gɔ̱a̱r nyanyniku bikɛ na ben kueth kɛn gɔ̱a̱r nyanyni. Na i̱ wal i̱ tin kɔn ɛ la. Tin cia ciɛk a gɔaa la ka ciac kɛ piny bikɛ na ben kueth kä ŋa̱a̱ni bikɛ loc tɔ. Kä ŋa̱c jɛ ba kä jek tomorrow. Kä ŋa̱a̱ni bikɛ loc tɔ. Dee jiäkni kueth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kuɛth kɛ baŋ kɛ nɛy ti nakä ni kɛ kɛ tet. Thank you, Nyaluk Rambang. Nyakɔŋ Gatwec, thank you. Kä ruac in ci lat mi nan ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Gɔɔ kui̱ ruac. Kä kɔn wi̱n nɛr. Dhol mi cɔal i̱ yäär ɛ wut. Cɛ dee wä ruac kɛ thokdu. Mi cɛ thok nɛn dee rɛɛ raar. Cɛ dual kä raan. Ciɛ dee lar i̱ ji̱n i̱ cu ruac nyɔk kɛ duŋ a ɣöö mɔ jɛn bi nöŋ riɛk ɔ. Mi wee wi̱i̱ a kueth mi wee cop ɛlɔ̱ŋ bɛ yɛ kueth. Kɛ ɣöö nɛ wä mɛr ɛ wat. Gua̱a̱n lot raan ɛ thi̱n ba raan dhil kueth. Kɛ ɣöö kɛn gökdan ɛ lar i̱ cuaar kueth. Gökdan cɛ lar i̱ päl raan i̱ kä mi cɛ locni kä wäl locɛ. Kɛ ɣöö ci wɛr a ji̱n free. Banɛ jɛ la̱th thi̱n ɛmɛn görkɛ kɛ ɣöö ɛ time. Time cɛ ben ɛ ca limited. Cɛ ca zero. Walɛ cäŋ 15 kä 5, 2026. Ci duɔth pɛth 5 kärɔ, 5 month. Doctor Machar viva. Southern Sudan viva. Nuer Nation viva. Ɛŋa gakɔ kä wecɛ wecda? Kɛ ɣöö bi ja̱a̱ŋ lo̱o̱ ja̱a̱ŋ. Ɛŋa gakɔ kä wecɛ wecda? A wa köök i̱ cikɛ thuɔ̱k. Köök, köök, köök. Köök yio̱o̱ni. Ca yɛ nööŋ kɛ ɣöö bi gua̱a̱rdun mɛ thuɔ̱k. Ɛŋa gak? Ram mi̱th a mi̱th walɛ kɛ ɣöö ci gua̱a̱r ɛ thuɔ̱k. Thank you. Ram mi kueth ɛ walɛ nɛmɛ i̱ ruun bi puɔ̱ny ni jɛn kä ruaadɛ. Kɛ ɣöö thil Nuääri bi wä jɔɔdɛ. Kɔn ci Kuoth nɛy ka̱m lua̱ŋ kä ci Kuoth nɛy ka̱m dhieel. Amäni cäŋ in jɔk ci nɛy rɔ bi mɛ pal pɛɛni bi nɛy ro̱o̱da li̱ep. Rat dɔ̱diɛn ni bɛ ji̱th kɔ bi lic. Cɛ bi tuɔɔk. Mi wee wi̱i̱ a ciekdu bi ɛ ŋot. Mi ɛ puɔ̱nydɛ cɔw bi ɛ ŋot. Mi ɛ gatdu bi ɛ ŋot. Lɔ Nuäär bär cäär. Ɛ kä mi̱th ɛ walɛ kä kɛ puaak kä neekun. Kä muɔl kä bia lath ɛ bi car. Mark my word. Bia lath ɛ mi rul yɛn kä kä bi yɛn wiɛ. Kɛ ɣöö ɛ rul gat kä nyi yiëël a dhɔrɛ a dhɔr dɛŋ tɛth mi ca bä mat. Kɛ nɛy ti ca ŋɛth. Dee ni diaal kɛ ready. Ɛn ɛ gua̱a̱th kä Junub Sudan kä ɣa̱c ɣöö bi̱i̱wä. Ɛ ready. Ɛn ɛ gua̱a̱th kä Junub Sudan kä ɣa̱c ɣöö bi̱i̱wä ɛ ready. Ni kä Doctor Machar ɛ ready kɛ kuäär. Kä Doctor Wi̱i̱-yɛt ɛ ready kɛ kɔn. Cu yɛ lar inɛnɛ cu yi kac bɛ nyɔk ɛmɛ kac i̱ jɛ. Gɔɔk ɛn kui̱ ruac. Gɔɔk kui̱ ruac ŋɛɛny ci nyɛ kɔŋ bar. Ci nyɛ kɔŋ tɛɛr a lar ji̱ tɛɛr ma thiaŋ. A lat ji̱ gɔaa. Ɛ jɛn ɣöö bä na moc bä duɔl lat inɛ. Kanɛ ŋa̱c i̱ ɛ mut mi di canɛ ɣɔn. Ɛ jɛn bɛ bak ruɔr. Bi̱i̱bä. Cu yɛ lar inɛnɛ i̱ tëëkɛ gat i̱ ti ca ka̱m kuäär. Yiey Dak i̱ ca jiök bi loc kuäär kä mëë wal. Chairman Wi̱i̱-yɛt ca jiök bi gua̱a̱r Riek Machar naŋ. Doctor Kueth Gaŋ bi gua̱a̱th dhöl mi cɔal i̱ Puɔ̱t Kaŋ bi ɛ naŋ. Kacdu, kacdu mi wal. Ji̱n ci puɔ̱c kɛ kac gua̱ndi̱t. Kac, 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 kacdu. Ci puɔ̱c kɛ kac. Kɛ di ci kulɛ kac tɔ. Kä thilɛ kɛn mi la succeed. Kɛ di ci kac tɔ. Mëë ji̱n ɛmɛ ca lar la nakä ni dee ku. Yio̱o̱k kɔ tëë tholi. La thiec yio̱o̱k ni ciaŋ yio̱o̱k kɔ tëë tholi. Cä ŋëë cä ben miɛt i̱ duɔ̱ɔ̱r yio̱o̱k naŋ ɛ kɛni. Ɛn i̱ jɛn ëë wa gaat ciɛ lɛ̱ŋ näk kɛ kɛ. Cuɛ dak. Cu yɛ nyɔk ret piny. Cu yɛ kac kac i̱ tini yɛn kɛ kɛ maar kɛ bɛr kä tini ji̱n kɛ maar kɛ bɛr kɛ ɣöö la yio̱w ɛ thopi wä bɛ na nɛk. Kɛ ɣöö ciɛ lan ni kɛ lɛpdu gaat tëë kɔn dee nak na kɛ dee in jɔak mëë bi gaat ri kulɛ bar kä Ethiopia ɛ ji̱n nɛ jek yio̱w. Kɛ ti̱i̱mdu kɛɛl. Ɛŋu la yɛn ɛ jäŋni yio̱w gua̱a̱mɛ ba ji̱ kɛ wä nɛk ɔ? Mɛ ci yɛn ɛ jäŋni yio̱w gua̱a̱mɛ bi ji̱ kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ mal ɛ wa̱a̱y. Ɛŋu? Cu yɛn yio̱w jak mɛ nɛy tëë kɔn tëë wä ji̱ ŋa̱t kä nak piny. Ji̱ ma kɔɔt. Kɛ ɣöö dee ni tëë kɔn tëë ca joc kä Maker cua kä joc gua̱a̱th yɛ nak gat gua̱a̱th thi̱n. Dee kɛ Mabor. Kä Gaja kuäär dee kɛ Mabor kuäär Buna. Guayɛ cɛ general da̱ŋ bärɔw wä näk thi̱n. Mëë cɛ kɛ joc kärɔa. Kɛ kɔrɛ cu yɛn ɛ kun ben moc kɛ yio̱w wurumani kɛnɛ bɛr kɛ nuɛri kun. Cukɛ jiɛn wekɛ ji̱ ŋa̱t kä wä nyɔk ɛ näk. Ji̱ Makɔt wä kɛn kɛ nyɔk ɛ näk piny ɛ ji̱ nɛ thop yio̱w. Mëë cakɛ ben kɛpɛ cakɛ ben luäŋ kɛ joc raar cu i̱ ben dhoc ni ɛn gua̱a̱mɛ wi̱i̱du da̱ŋ ni rɔɔdu jɛn i̱ kɛ jiök mi ca yiɛn kɛ cam ciëcni. Ɛŋu la nhɔk ni gua̱a̱ jiɛɛŋ mi tekɛ kɔc cɔk ɛ wa̱a̱. Group du kɛɛliw thulɛ ni yio̱w rikä. Ɛŋu cia ti kɛ malɔ. Lat ini kac. Bɛ inaŋ ni ɛ kac. Bɛ inaŋ ni kɛ. Mɛ ti kɛ luaŋ ɔ ji̱n ti kɛ ti guayɛ ca yɛ rɛɛ thin mëë ca wi̱du tiath. Ti kɛ puɔl man. Kä koma. Mëë ca i̱ ben col yio̱o̱k ku cikɛ la̱th ŋu. Thilɛ company mi ci rɛ lɛp. La luth ni ji̱n ŋa̱t kɛn te a ji̱n mi thɛ ŋiɛth. Wi̱i̱ gɛɛr kɛ taxi kɛ ɣöö ci yio̱w cam duëël gua̱a̱m ɛ thɛ gaat. Ci gaat lo̱k kɛ mandiɛn kɛɛl ca mi yio̱o̱k kärɔa ɛ Riɛk Macar mi te ni ci yio̱w te ca näk kɛ jɛ cam kärɔa dämɔ. Kɛ ɣöö Riɛk Macar jiɛn ɛ kä London. Cɛ dhɔr ɛ kɔk. Cɛ gaat kɛ moc kɛ yio̱w ti ba kɛ lɔ moc kɛ kuän kɛ kɛ mi ci welfare cɛ lɔ dak. Cuɛ jiɛn ɛ free. Ɛŋu ki̱n rɔɔdu kök duel mi free ɔ? Mi ti gaat ku thi̱n. Cu yio̱w cam ɛ bikɛ thil gua̱a̱th kä ruaadu duel. Kä la Riɛk Macar wi̱i̱ a kuäthi. Riɛk Macar duŋ thilɛ ɣöö cɛ tha̱a̱ny ɛ rɔ settlement ɛn tɛmɛ ciet ki̱n li̱wä Khartoum. Ko̱di wunikä. Ko̱ gärɛn kɛnɛ tha̱a̱ny bä na. Ɛ wuni dhi wä ti thi̱n ciet ci wä pɛɛn bä gua̱a̱ lat. Guayɛ ci wä thi̱n kä ŋa̱t. Cu yi kac kac kä nya Riɛk Macar. Kɛn i̱ jɛ mëëdan kɛ bi duɔ̱ɔ̱r jɛ kä Riɛk Macar. Ci kɔk ni rɔ kä Riɛk kä nyaadɛ mɛndan. Kɔk ni rɔ kä jɛ din. Kɛ bi rɔɔd kurɛ jiɛk lat. Kɛ jɛn i̱ kuay ilɛ moc lat kɛ jɛ. Kɛ thil mi jiɛk kä ji̱. Kulɛ jiäkni duɔ̱ɔ̱r kä naath. Di ram mi ci moc lat di ja lat jɔ̱ɔ̱r. Ɛ ji̱ ram tëëdi ɛ wi̱nit cu kɔn tekɛ lat thi̱n. Kä ma ciɛ dee kɔn Nuäär community ɛ wec ɛ ti thi̱n. Ma ciɛ dee kɔn. Ciɛ dämaari duɔ̱ɔ̱p nyaw ciɛ jɛ lɛ yɛl ɛ luäk ɔ. Mëë wa lökɛ Nyadɛy Wɛŋ kä cuɛ nɛy diaal cɔɔl i̱ canɛ cuɔ̱ŋ jɔɔ Nyadɛy Wɛŋ. Kä cua ben nyɔk ɛ lök kɛ kɔrɛ. Mɛni mɛ ca dhiɛl i̱ li̱th. Ji̱n cu Nuääri cukɛ kɛc kac. Kac Nuääri cɛ thuɔ̱k. Nuääri cakɛ kɛc kɛ kac raan. Ca i̱ ŋa̱c ɛ tɛmɛ. Doctor Machar ɛ winner ci cu nɛn cikɛ ben kɛ diaal mɛ naan kä kac i̱ kac pani i̱ ca kɛ waŋ. Ɛ ram i̱ wa ci li̱w i̱ ca lɔcdɛ wä ca ŋa̱t i̱ ca tol wä wa̱a̱ raar ji̱i̱dɛ ŋa̱t kɛ lɔcdɛ ja̱a̱ni. Nɛy tëë wa ci li̱w cua kɛ cuɔt kɛ gua̱a̱mi. Ɛ dɛŋ i̱ tëëkɛ ambulance ti kä luny jɔk ɛ duɔ̱ɔ̱p ëë wëë kɛnɛ ji̱ cukɛ wä kɛ jɔk mi. Kɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m tɛ ca naŋ ni ka̱ni dɛŋ kɛnɛ puc. Tham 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 yɛn dhɔɔl mi kɛ yɛn Nuääri cua tham nyɔk ɛ thömni. Cua tham cua jɛ nyɔk ɛ thömni pa̱ny. A rɔk ɔ mɔ bɛ lɔ cuɔ̱ŋ kä ruaadɛ. Gua̱a̱p ɛ wä thi̱n. A rɔw raan ɛmɔ. Dee na bɛ yak a ka̱a̱p. Ɛ jɛn ka̱a̱cnikiɛn yɛ wä jɔɔc gul yɛn ɛ gaat ti kɔ̱kiɛn i̱ bä gua̱a̱dä. Te ni yɛn ɛ ta̱mta̱m nɛ kɛ näk yɛn nɛy ti thuɔ̱k. Diɛɛl dee kɛn dee yɛn kɛ bɛ näk ɛ yɛn. Kä mɛn ɛ yɛn cikɛ yɛn ji̱ kun. Bi lɔcdun ben tɛth kɛ ci patot ben ɛ cäŋ ɣöö dee di yɛ moc kɛ duer patot ti nɛmɛni kɛ patot mi näk ni däman. Patot ba näk. Ko̱r ɛmɛ bɛ riaw thi̱n. Gat mi ti kɛn kɛ juk kä ŋa̱t ɛmɛ naan bikɛ jiɛɛn mi lual bikɛ riaw kɛn diaal. Lathɛ ni guut guunikiɛn. Kɛ ciötdɛn di ɣɔn di̱i̱t cɛ thuɔ̱k. Bia wä. Kɛ jɛn i̱ ci ruacdɛ bä rual ci jiath. Ciɛ ca weni te gɔ̱a̱rkɛ piny ni kɛ ruac Kuɔth i̱ according to Bible ɛn ca gɔ̱r ɛ ŋak. I̱ according to mɛn ca gɔ̱r ɛ ŋak. Ciɛ ca weni Bible kä te gɔ̱a̱rkɛ kɛ tet. Ciɛ ca weni. I̱ mëë ca lɛk kä kɛ dɛn dhial i̱ cua kulɛ ben gɔ̱r inɛ cua kulɛ ben ca̱a̱t inɛnɛ. Ciɛ jɛn a wa cɛ nɛn kɛ waŋdɛ. Ku nhial i̱ cɛ nɛn kɛ waŋdɛ. I̱ ŋuan biɛlkɛ. Kä bɛc Kuoth mi ram mi guic ram kɛɛl cɛ nɛn kɛ waŋdɛ mi ɣöö balɛ bɛ lar yɛ ca wee. Thilɛ ca weni thi̱n ɛnɛ. Thilɛ ca weni thi̱n ɛnɛ mɛ. Bia na kuth ɛ bia thuɔ̱k. Lɛm nyɛɛl kä danɛ mɛ jɛn ɛ ca lar i̱ ji̱n guutdɛ. 5 month. Nuɛri diaal 5 month. Kuanɛ pal kɛ ci duɔth pɛth ŋua pɛth dhiec. Kuanɛ pal kɛ ci duɔth pɛth dhiec bi lɛm nyɛɛl kä thuɔ̱k. Bi kɔn diaal loc maarkä. Bi kɔn ɛ gaat nɛn ti naath. Bi kɔn ɛ gaat raan gɛ raan. Banɛ loc ni wi̱i̱ tuɔkä pɛth dhiec kär. Kɛn ci duɔthɔ pɛth dhiec ti tekɛ ni̱n wäl bäkɛl ɛ walɛ. Kɛn ci duɔthɔ. Dɛŋ tɛth bɛ te kɛɛl ɛ kɔn i̱ cɛ. Gɔɔk in kui̱ ruac. Ɛ bɛc ɛ jiäk thi̱n inɛ kɛnɛ ria̱r kä te kɔn. Ram wa jiök go̱l kɛ wä ruacni. Tëëkɛ mi ca lat ruac Kuɔth in ca gɔ̱r kä Jawupɛ. Gua̱n tɛɛr in cɛ lar. Gua̱n tɛɛr in cɛ lar ɣöö palɛ ji̱ tɛɛr wun kä. A gatdu kɛnɛ ciekdu. Kä muɔɔr kä guur. Ciɛ gua̱n tɛɛr bi bɛ näk. Ɛn jäl kɛ mutdi. Kɛnɛ macdɛ mi cɛ fik. Bɛ i̱ bɛ yɔt ci jɛn. Ɛ jɛn mi ci cuɛr ŋa̱c i̱ bëë. Kɛ ci ram bumbum ŋa̱c i̱ bëë kɛ ɣöö bɛ dhɔr bɛ mac. Bi rɔ jakä gua̱n köör kɛ ɣöö bɛ dhɔr gam. Ruac ɛn ca lat kä Jawupɛ. Thilɛ peace kä ram mi tekɛ riɛk kɛ ji̱. Ɛ jɛn ɛ kuël ɣä jiök wut ɛmɛ ɣöö nɛnɛ mi cia wä köör ɛ cia kä joc cua nyiɛnkiɛn kɛn. Kä cä ŋëëdan ëë ci gat ɛmɛ cɛ ŋɔak ben naŋ wut in cal iŋu kä Baibol. Cu Kuoth Nhial a lar ɣöö waŋɛ jɛ kɛn diaal mɛ family de kɛɛliw mɛ jɛnkiɛn. Mɛ bɛlkiɛn waŋɛ kɛ ko̱o̱p bi duer ɛmɔ bɛ thuɔ̱k rɛydun. Peace. Ram mi ci duer ba dhil näk. Thilɛ ka̱a̱th kä Kuoth Nhial mi dee na pen ɣöö i̱ bi na gɔaa kɛ kamdiɛn kɛ Kuoth Nhial. Kɛ cɛ luek liŋ. Cɛ luek liŋ. Jiök mi cɛ wath la tëkɛ kɛ ca juäl ɛ ŋuk kiɛ ca duäcɛ ca näk. Thilɛ Kuoth Nhial thilɛ kɔth kɛ gua̱n duer kɛ mi li̱w. Ba kɛ dhil näk kɛ Nuääri. Ti kuac kɛ ŋɔak, ti guɔ̱ɔ̱r kɛ riɛk. Kä ci kɛ Nuääri bi jakä dak. Bikɛ lɛɛny, bikɛ lɛny ni Nuääri ti wal. Ɛ tɛmɛ ni kä Dɛrɛŋ Wi̱i̱w. A wee cuɔ̱ŋni kä Panyijiar. Wake up, Nuer Nation. Nuääri te Nuääri. Tin diɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ro̱o̱ kɛ gaat ran. Cu ruac kɛ mɛɛth mi luɔt luɔt. Kɛ ɣöö dɛŋ a kɛɛl kɛ ji̱. Wanɛ thi̱n pɛth dhiec kärɔ̱ banɛ gɔw. Bi gua̱nan bi raar bi ji̱ ka̱a̱cni loc kä kacdiɛn. Kɛ kɔn wi̱nɛ ri cäŋ. IO viva. Doctor Machar viva. A kua̱ wuth, a kua̱ wuth, a yiö ya bɛ. Gat yiö bi ni mɔ bɛ wiee kɛ wi̱di. Ɛni thank you. Lɔcdɛ cɛ jiɛk kɛ tin cɛ lat. But thilɛ ŋu kɛ jɛ. Thilɛ ŋu kɛ jɛ. Thol mi cɔal i̱ yɛɛr thil mi bɛ la lat kɛ yɛ. Bɛ lat ni duŋdɛ ma latɛ ci te latɛ kä ni̱i̱th ni kɛ gɔwkɛ bɛ com ni ri̱c ni kɛ. Thilɛ mi go̱o̱rɛ kä yɛ mi bɛ yɛn mi bɛ la loc kuoth yɛ mɛ ŋu. Bi kuoth cieŋ ɛn daan ɛn daap jɛ thi̱n bɛ ram mi kuɛthɛ. Ram mi ciɛ kuɛth ku Nuääri. Ram mi ci ram mi lat ni cuɔ̱ɔ̱ŋ kä Nuääri kuɛth. Bi kuothdan a wä thiec ɛ jɛn. Ca yi ka̱m kuoth nɛn ti naath ti kuɛ naath kɛl rɛw diɔ̱ɔ̱ŋ ŋuan. Ji̱ ram ɛ kuoth Nuääri te lat kɛ ni thuɔ̱kɔ. Ca yi ka̱m kuoth nɛn ti naath. Bi wi̱i̱ wä wä thiec ɛ jɛn. Dua̱a̱c wi̱i̱ köör bɛ yi wä thiec ɛ jɛn gua̱a̱n ti thi̱n. Ca bi la̱t i̱ gölkä. Bi ɛ nɛn ji̱n kɛ wɛŋku da̱rä. Ɛ ɣän nyɛ wec muɔt. Mi wiee wä ŋa̱c i̱ ji̱n nyɛ wec muɔt cu kueth nyɔk. Kä raan cäŋ ba i̱ jiök i̱ kueth i̱ ŋak cu kueth nyɔk. Cu kueth nyɔk. Mi ŋäc i̱ jɛ cu kueth nyɔk. Mi ŋäc i̱ ŋɔak li̱i̱ŋni kä gui̱cni. A ɣöö ci kueth a cäŋ ti kä Salva Kiir Mayardit. Ci kueth. Ci kueth. Kɛ ɣöö bi di̱t ni duecdu lɔ̱ŋ dhän duec nɛɛni ti kɔ̱ŋ. Bi di̱t ni duecdu lɔ̱ŋ dhän duec muɔɔr. Bi di̱t ni duecdu lɔ̱ŋ dhän duec nääru. Niŋ ni rɔɔdu. Please ci luek today niŋ ni rɔɔdu. Mi go̱o̱ri balance mi tɔt niŋ ni rɔɔdu. Mi go̱o̱ri piŋ mi ni̱nɛ niŋ ni rɔɔdu. Niŋ ni rɔɔdu. Cu te rɛp rɛp ci rɛp rɛp mɔ. Te tɔ̱ɔ̱kɛ ti ci li̱w. Ruac ni wi̱i̱ ti thil ŋi̱th. Ca kurɛ la̱th ni ŋa̱t ni thi̱n. Ti cɔal ŋa̱t ni tɔ̱ni ku kɛ battery ni. Kä la ruac kɛ 24/7 thilɛ gua̱a̱k wä na thi̱n bä. Kɛ ɣöö cieŋ ɛn danɛ bi nɔmbɔr i̱ kiɛn thuk bɛ yo̱o̱k wee wä. Ɛ bi ku ruac jɛ duëël ɛmɔ. Ciɛ mi ɛ jɛn duëël ëë ca i̱ kɔn ruël ikä thi̱n. Ci kɔn ruël ikä duëël ɛmɔ. Ɛn ni thank you. Gɔaa kui̱ ruac. Wa wä käp run ɛ nyɛrɔl. Ko kɛn Friday ɛ ti. Bɛ wi̱du gul yɛn gua̱t ti thi̱n. Bä raw kɛ raw mi ki̱ni nɛ. Ɛ bi lɔcdu jiääk kac. Cäŋ ti kɛ di li̱w cɛn a go̱o̱r di li̱w. I don't like it. Ko bi Doctor Machar bä kɔn wä kuäär kä. A bä kulɛ kɔn bi nin bä laŋ. Bä yɛn a gɔaa bä ku ben kui̱c. Ɛ ji̱n. Ɛ yi̱n. Muɔ̱ny. Yɛ ŋä loc rɔ̱t. Wow. Palä tin nyɛr in tin i̱ guac guac ni thuknikiɛn. I̱ ruac i̱ guac i̱ möök i̱ guac i̱ möök. Oh no. A kɔn muɔc a di̱t ɛm. Jɛn ɛmɔ dee larä. Ba wä kä ji̱ duël Kuɔth ya kuämɛ ti nɛy jɛn. Jɛn. Nɛmɛ ŋu cɛ lɛr ŋu. Ya nɛn a ciöt ŋu. Ya nɛn a ran thilɛ. Ciɛ mari liɛpɔ. Liɛpɔ, liɛpɔ, liɛpɔ. Cɛ mi cɛ la guɔm bä. Cɛ mi ti guɔ tualɛ thin. Dit jan wä nan kä lɛ piny guayɛ la thin. Wi̱i̱ a ben ti kɔ̱kiɛn. Diɛ jɛ ni ca naŋ ni jɛ ji̱ kɛ ca woc. Ila ka woc kɛ. Dit jan mi dan. Dit jan ni lɛl yɛ ŋu. Dit ya thin. Dit mi gɔaa. Kɛnɛ kan. Kɛnɛ kan ci kɛnɛ kan. Ni mi gɔaa lɔ. Ca jɛn cɛ wä a kutɛ. Jɛn tɔɔrɛ ma bi ruacdɛ pek thin ɔ. Mɛnɛ go̱o̱r guɔmä. Dɔ̱ŋ bɛ jek. Dɔ̱ŋ bɛ jek kä rɔɔdä kɛ guɔmä. Oh, young man malɛ. Ɛn jɛn ɔ. Yɔ bi cɔl kuäär. Cɛn ɛmɔ dee ruacdɛ pek thin ɛ kɔn canɛ bi ruac ɛlɔ̱ŋ. Gua̱a̱th cɛ cop. Ɛn ɛ thank you kɛ tin wä kɔn thin. Gɔaa ci mari ci gua̱dä thuɔ̱k kiɛn bi lɛ wee wee lɔ. Dit ca gua̱dä kui̱ yɛn ca naŋ. Thank you. Ca wee ni goodbye. A kuä nyɔk ni dit da̱ŋ kɛ läthin. Hey. Gua̱n di̱t ɛ thi̱n duun raw. Okay. Tɔŋ kɛn bi wä ŋo̱o̱dä ben. Wat kä tɔŋ kɛn bi wä ŋo̱o̱dä ben. Ŋo bɛ wee tɔŋ thɔɔth ku jal kɛ cuɔth bi moth moth. Ku tɔ piny guɛt tɛ yɛ mi ca piny ku diaal. Tɔŋ kɛn bi wä ŋo̱o̱dä ben. Wet kɛ tɔŋ kɛn bi wä ŋo̱o̱dä ben. Tɔŋ a wi̱i̱ raan bi nyin ti̱i̱ yɛn tɔŋ a wi̱i̱ raan ku bɛ tɔ bi kɔc ci ŋo̱o̱dä ruath rin tɔŋ kɛn bi wä ŋo̱o̱dä ben. Wet kä tɔŋ kɛn bi wä ŋo̱o̱dä ben. Kɔc juec a da̱a̱y ri̱ŋ ku kɔc lik a da̱a̱y tɔŋ wun a cɔk kɛ jam. Tɔŋ a bi wä ŋo̱o̱d kɔc ma tɔŋ a bi wä nɔk. Tɔŋ a bi wä ŋo̱o̱d ka ciɛ tɔŋ a bi wä nɔk. Ka luel kɔc kä thɔth tɔŋ kua kek ci lɛy nɔk. Ma buɔ̱ŋ dit duk kä bɛ, ma kut dit duk kä bɛ, ku yin ma ŋa̱ dit duk kä bɛ. Tɛnɛ thɔth tɔŋ thi̱n a cik ŋic kä kɛ. Ku tɛnɛ nɛk lan thi̱n a cik ŋic kä kɛ. Ku kɛ tɔŋ ci wä nɔk ta̱a̱, ku kɛ lan ci wä nɔk ta̱a̱. Tiŋ kä nyin na kɔc cɔk. A ciɛ yi jɛn a luel kä ɛ ri̱ŋdan ɛn a wi̱c kä. Cɔl kä ka jɛ kɔl i̱ na la kɔl kä nɔk ka bi wɛɛr ku lo̱k tueŋ kä ri̱ŋdan. I̱ ŋo̱o̱d ku yek ran ku ran lo̱k tueŋ kä ri̱ŋdan. I̱ tem ku yek ran ku ran lo̱k tueŋ kä ri̱ŋdan. Ku wek a lɛk tɔŋ kɛn bi wä ŋo̱o̱d a ben. Ka ciɛ tɔŋ kɛn bi wä ŋo̱o̱dä ben. Aŋu bɛ wek tɔŋ thɔɔth ku jäl kɛ cuɔth bi moth moth. Ku tɔ piny kuɛt tɛ yɛ mi̱th cak thi̱n ku diaal. Wat kä tɔŋ kɛn bi wä ŋo̱o̱dä ben. Ku to̱ŋ ca man kɛ kä bi tɔŋ kɔc di tem. Ku bɛk mi̱th dhic ku diaal. Wa kuc tɛn thɔɔth tɔŋ thi̱n. Kua kuc tɛnɛ nɛk lan thi̱n nɛ yɛn to̱ŋ ɛn ca man. Wä to̱ŋ ca man kɛ kä bi tɔŋ kɔc dit ŋo̱o̱d. Ku bɛk mi dhic ku diaal. Kua kuc tɛnɛ thɔɔth tɔŋ thi̱n. Kua kuc tɛnɛ nɛk lan. Ɛni cɛ gɔaa. Ba dit ɛ kua̱r ku la̱th kɛ ɣöö ba guut kɛ pal ba cu wä, ba cu wä. Ɛnɔ. Yɛn nyɛ diaal la na a kueth. Kueth yɛn a, kueth yɛn a. Kä wa yɛ kueth thɔŋ mi, wa yɛ kueth thɔŋ mi, wä wuni yɛ jiök thɔŋ mi. Yɛ guacɛ möök thɔŋ mi. Kä bi yɛn a ben kueth wanɛ. Jɛn ca lar a ɣöö wec ram mi li̱w kɛ buɔth ca moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Moc kɛn ram mi wä raan nɛk thi̱n. Wa nɛk ni gaat ti thɛmɛ ŋäc kɛn. Ram mɛn daan in dee na moc kɛ mɛn dee na lam ca moc duɔ̱ɔ̱r kä thɔth. Na nhɔakɛ ni ram mi wä watdɛ nɛk. Lat kɛn kɛ ja̱ŋ lat kɛn ɛ yɛ kä ci yɛn ɛ guic. Ci yɛn ɛ guic. Ok, kɛ ɣöö dit ɛmɛ yɔ bi duŋ ɛ wi̱i̱ a pal kɛ jɛ cien bi lɔ ruac ɛ nyɔk. Tëëkɛ mal mi ca lat. Ɛ nyamɛn daan in cɔali Mimi. Mal kɔn jɛ kɛny. Kɛ yɛn Christian ni, sorry. Kɛ yɛn Christian ni. Christian ca mi bi ruac Kuɔth kuɛth wa ca go̱r ba lat. Mi bi ruac Kuɔth kuɛth ca go̱r ba lat. Ko cɛ ben pɛlɛ ɣöö gul na mac ni rɔ. Ɛ jɛ ruac Kuɔth ci ben ɛ gua̱n mal kä mɔ. Ko latdɛ mal. Mut ɛ jɔk. Macɛ ca piŋni. Luäŋ ɛ nhiam. Kɛ ciöt Jesus. Hallelujah. Kä ca lar ɛ ɣöö cu raan näk. Cu gua̱n thieekädu naŋ luɔm kɛ kac ɛ lɔcdu ci di̱t kɛ duŋ ram thieekä ji̱. Nööŋɛ ni lueŋ kɛ nhiam. Mut ɛ kɔɔr kɛn mac. Kä ba i̱ bɛ jiök kä haleluya. Puɔ̱ny Kuɔth ɛn jɛl yɛn ɛ kä ca lo̱k. Kɛ ɣöö ciɛ Kuoth ɛn Kuoth. Kä thilɛ ciöt dɔ̱diɛn. Bi bal ɛ cak kä tëë bal ɛ la lɛ bala bala bala. Haleluya. Dɛŋ Tɛth ɛ jɛn Kuoth nhiam, ɛ jɛn Kuoth ëë ci rɔɔdɛ cɔl lä ɣän cɔl ɛ Dɛŋ Tɛth. Ɛ jɛn ciöt ëë cɛ cak gök kɛ cɛ ŋun ëë ba cɔl i̱ Ŋun ɛ Kuoth Nhial. Ŋun ɛ Kuoth Nhial, Kuoth ɛn tɛth naath, ŋun ɛ tɛth. Thilɛ ciöt ɛ dɔ̱ŋ. Ɛ jɛn cu ram mi dɔ̱diɛn cu raan jälikä. A duundu la lat ɛ la ji̱n. Ku ram ɛmɔ raan Kuoth kɛ ji̱ kɛɛl. Cu mi wa nööŋ kɛ mac cuɛ cam bi li̱w bi nuer. Kɛ ɣöö Kuoth mi tëk mi pɛt ɛ la cäŋ däär kɛnɛ wäär. Ji̱n bi jal kɛ Baibol, Baibol beni wal kä Kuoth Nhial ɛn cääk. Mi kɛn rɔ gɛr mini mɛ ca bɛ moc kɛ tuɔthɔ. Kɛ riet ti beni kä Kuoth Nhial la ɣöö ba nhial kɛnɛ piny cak kɛ riet. Ci ɣöö ba cak kɛ riet ti ba raan näk. Ɣöö ba cak kɛ riet ti bi na rɔ kuay. Kä bi na rɔ lät ikä. Thilɛ ram mi jäl kɛ Baibol ɛn gɔaa ɛn buɔy buɔy. Kä cɛ thɔl lat ti kädɛ. Latdɛ jɛ kɛ buɔ̱mdä kɛ luaŋdä. Thilɛ ku luaŋ dɔ̱diɛn. Luaŋ a kɛl kä Kuoth Nhial. Kɛ ɣöö ciɛ caru a ɣöö dee raan li̱w. Cäŋ ciɛ car ci Kuoth Nhial a dee mi kɛn Kuoth Nhial a jek a ɣöö bɛ jiɛn cɛ dee jiɛn. Kɛn tin tekɛ luaŋ a la raan a guic i̱ bä duɔl lat ɛ la ɣän kɛ carä cia fail. Cia fail. Mimi cia fail. Nyäkiɛn diaal in kɔn cikɛ fail. Thank you kä mɛn ci lat. Ji̱n nyam mi cɔal i̱ Nyakɔŋ Gatwec, thank you. Lam ni ka nyɔti. Ɛn ɛ kɛɛl kɛ ji̱ Nyagua̱a̱r, thank you. Ci nɛy ruɔth ɛ däk, ci nɛy ruɔth ɛ däk. Ɛn jɛn, ɛn bä di̱i̱t ɛn ku lath. Cɛ gɔaa ciɛ maar gua̱a̱th cɛ thuɔ̱k. Bä ku thop ni pal mi tɔt bä cu tɔ̱ɔ̱c. I don't know wala ɣöö lɔcdä la ben lith lith lith, but bi Kuoth bi lɔcdä ben jakä kɔc baŋ, I don't know. La banɛ kɛ gak kä thop thop. A liak kɛnɛ puɔ̱ny wëë kä jɛ ɛn kua̱r kua̱ri. A lɔcdɛ kɔc kɛ kɔn ɛn Dɛŋ Tɛth. A lɔcdɛ kɔc kɛ kɔn, a lɔcdɛ kɔc kɛ kɔ. A lɔcdɛ kɔc kɛ kɔ ci nɛy bi bɛl. Lätni kɛ ca̱ru kärɔadɛ. Tin diaal ɛn kɔn tin la lät ku käŋ wecdu diaal ŋi̱cɛ kɛ. Dueer diaal ɛn kɔn a lat kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ŋi̱cɛ kɛ. A lɔcdu kɔc kɛ kɔ. A lɔcdu kɔc kɛ jur mi cɔal i̱ Nuäär. A lɔcdu kɔc kɛ kuc. Kɛ ɣöö tëë ci lat kä ci lat gökdu. Ci nɛy kɛ lo̱kni kä lat tëëdan ëë lat gökdu kɛ cu mɛni walɛ. A lɔcdu kɔc kɛ kɔ. Lätni kɛ ca̱r in da̱a̱n tekɛ ji̱. Amäni guudiɛn. Lät ku diaal weni kɛ ca̱ru kärɔa. Teni kɛɛl kɛ kuära kɛnɛ gaatkɛ. Kɛ teni kɛɛl kɛ tin diaal ɛn kɔn latkɛ. Ɛ dëëcda. Kɛ teni kɛɛl kɛ gaat diaal ɛn kɔn tin wur. Tin tiani kɛn manikiɛn kɛ bi lo̱ckiɛn jakä kɔc. Kɛ bikɛ moc kɛ buɔ̱m pua̱ny kɛnɛ buɔ̱m luaac. A lɔcdu kɔc kɛ wec. Ber kä kɔ lo̱w. Jaŋ ni nɛy kä bi nɛy nɛɛku ti wec wiɛɛc kɛ ɣöö gua̱n nath tekɛ kɔc lɔaac. Cä kɛ duerä walɛ mɛni walɛ. A lɔcdu kɔc kɛ kɔ. Dɛŋ Tɛth. Bo̱th kɔ rɛy lätni kɔ diaal in tuɔɔk kɛ ni walɛ ni mɛ wä nhiam. Teni kɛɛl kɛ gaat kɔ diaal in jäl rɛy dɔri. Teni kɛɛl kɛ gaat kɔ diaal in te rɛy yiëri. Teni kɛɛl kɛ gaat kɔ diaal in te rɛy thijiɛni wi̱i̱ni ti gööl. Teni kɛɛl kɛ gaat kɔ diaal in jäl rɛy carɛ kä America. Teni kɛɛl kɛ kɔ kɔn do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Jaŋ ni ri̱t kɔ rɛy juɔthä ti nɛy thi̱n. Kɛ ɣöö ji̱n bi nɛy ci rɔm. Cä kɛ cuuc kɛ ɣöö lat nɛy ni ti jiäkni ciaŋ. A lɔcdu kɔc kɛ nɛy lo̱o̱k. Cä kɛ duer walɛ mɛn in walɛ. Bo̱th kɔ bakɛ ji̱ guɔ̱ɔ̱r rɛy ŋɔaani diaal lä nɛy. A buɔ̱m yiëëkä ben ni kɔm kuäärkädu. Bɛ ben kä piny kä nɛy. Kä liak wee ni kɔm kuäärkädu ni nhial. Lɔcdu kɔc kɛ kɔ gua̱n cäk. Gua̱n gɔaa bo̱th kɔ bakɛ ji̱ guɔ̱ɔ̱r thi̱i̱ ŋɔaani diaal kɛ ciötdu. Kɛnɛ ciöt go̱kädu. Ëë ci ka̱m nɛy. Kä kä nɛy rietkɛ ben liŋ. Ɛnɔnɔ. Thank you. Viva Doctor Machar, viva. Thank you ci mari ci lɔc tɛth. A liak kɛnɛ li̱th wen ni kɔm kuärädɛ. Kä bä kɔn diaal faar. Ni caŋ kɛ kɔn winner. Doctor Machar winner. Bye bye.